Mulai tema dia momang di si Teleng di son, Teleng Naomi dohot Marga Malau. Kalian sudah dipersatukan oleh Tuhan. Yang sudah dipersatukan Tuhan, itu berarti kita yakini Tuhan yang mempertemukan kalian. Sebagai yang dipersatukan Tuhan di dalam rumah tangga, iko sadado hamu sugo denang, sadahamu mengalugah rumah tangga muna. Jala kunci daripada semuanya itu menghilangkan ego, patutoru diri, patujolo holong nasian debata, supaya sukacita kebahagiaan yang daripada Tuhan senantiasa ada bersama dengan kalian. Jangan hanya memburu dolar, jangan hanya memburu dolar. Jumolo malului hamu raja unu debata, dungi pasaton nama Tuhan maka odeng. Ima haposi hamuda, teleng, doho dihoda mangda, mang malau. Tuhanlah memberkati rumah tangga muna. Ima naboy hupasatami di bagasan tikio, hupasatami mamusai Tuhan. Mulai tema di tuhata, mulai tema di bungata namar seniroha. Di iboto nami di soro kami hula-hulam manggohi gokom muna ima di naung ho ribe perenami majalo pasu-pasu pardonga sarepeon sian huriatta marhiti naposonoi. Jadi di hoito seha-seha mai botokku gajang mau murmu makokop sude akapino parmo ala nima nasiron nami ngadua naung marasota perenami. Saya tu gajang ma umur ridoku tu seha-seha na saluna akapino parmo. Songon hana jana dua madohonon nami ador haluka ma togu-togu ni lobu adir hati togu-togu ni horpo neng saruma tua ma hoi topa itu po satu namar nini satu namar non suak songon manang di berenami ate pangiruan nami siat tulangmu ima peopamu hatana pinasa ni padita nakin di par saripio muna ido odolana asang giat langgeng keluarga muna sang giat magabe keluarga na berbahagia hamu tujulannya ron di jolon itu hata nang di jolonnya kaya dongape anggiat ma tutikinang ro itor hatopamu dilihat ya dor muna sang giat martabata balas ro hata tuaka tikinang ro rope tunggu dia pe amuan nong nungung sayuloton ma akama ngalului japalan na lomaki saya tuhata ma nabatu duhon akas silas ngeroha tuhamuna songon hanatian ina tua ma pinatiko kujuru mena tujuluni tapian tu dia hamu mangalak kabere namina dua satu sima dapotan parsaulian sa ni solu sahat tubutian nunga saat tapatupa ada muna di bagasa sadarion sahat mahita tupang gabean sahak ma nang tungpar horas. Jadi maulai ate ala kebetulan arang doro iso nomat tuan ado inang budana komplit ngapala do hami ro siap badung nang ngapala di pasak nasi dia jo hatana sautik tu beri nami. Pertama-tama kita ucapkan puji syukur pada Tuhan di mana pada sore hari ini Tuhan masih memberikan kesempatan buat keluarga kita atas pernikahan baru kami Naomi Devanti Bursimbolon dan Hela kami Malau. Jadi kami di sini datang mak tuamu sama pak tua paling nomor 1 dan mak tua ini yang nomor 2 sama pak tuanya sama tuanya Marga Munte dan yang satu lagi nangudamu ya Mama Sep. Jadi kami datang dari Bandung jauh-jauh untuk menghadiri pesta pernikahan kalian berdua. Pesan kami dan tulangmu yang dari Bandung dan tulang gak bisa hadir mereka. Kami perwakilan di sini sama tulang. Ya pesan mereka titip salam dari tulang Dame dan tulang Dame dan tulang Victor ya. Kiranya katanya rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang baik untuk masa depannya. Dan buat guru kami Naomi kiranya menjadi ibu rumah tangga yang baik
baik sama mertua dan mama. Ingatlah perjuangan mama itu dari kecil kalian udah diperjuangkan mamamu itu ya, dan Opung udah tahulah gimana keadaan keluarga kita di Pasar Melintang. Kami juga ikut merasakan sakit pahitnya keluarga kita di Lubupakam, Pasar Melintang. Tapi saya tadi terharu melihat perjuangan kalian berdua ya, bisa kalian membuat pesta ini baik dan meriah untuk menyenangkan hati mertuamu dan orang tuamu. Kiranya buat guru kami Naomi menjadi ibu rumah tangga yang baik sama orang tua dan mertuamu, terlebih buat suamimu ya, harus baik sama suami. Biarpun jauh suamimu, harus berpikir dengan positif dan kerjakanlah pekerjaan rumah tangga. Sebagai ibu rumah tangga, mulai hari ini kamu udah sah jadi ibu rumah tangga ya. Nah, baik-baiklah. Tadi udah banyak nasihat dari para orang tua yang untuk menasihati kalian. Kiranya menjadi rumah tangga yang baik untuk masa depan dan takut buat keluarga dan takut akan Tuhan ya. Terima kasih. Jadi maulihat di Punguata, jadi di hoi toku opung ni siliora lasrohak itu di Bagasatikyon di naong majalo adat naguk berenami si Naomi dohot berenami si Malau. Jadi aku sangka itu boy songonon acara merdalan saluna itu alani asidot holong dirani Tuhan deh boy di permuru-muru toku berenami datului. Jadi dang nalani gugu muna dang nalani gugu nami dang nama dang na alani malonuna alai alani asinurai Tuhan do alan atau tokka muna nasa lelengon di bagasat tangiang di bagasat posiniroha pasahat kong ngolumuna do pasahat tok berenami gabi boy satro ditikom menasida magudang jala marhasohotan. Jadi panggil waktu itokku setotong mai tokku si gajang umur di leutu Makkah hai pason asang gia boy tokku tujulan nyarion boy rupedon itokku berekku si Simon marhasohotan songonon. Jadi mai to naboy sawotik hata hupasahat itokku las marohamuna nangak kapino permuna. Jadi untuk bere kami juga untuk bereku si Naomi sama si Malau las rohana ini tulang roh tulang siap badung di pesta pernikahan molalani situasi dohot alani akatiki dang sanga awian sebenarnya roh alai ala dipanggil kamu alani akka tangyangmu gabibu ya usaha tuson dang narong si bainok kunyan. Ang giat matutu keluarga nang dibentuk muna di Bagasatikyon, ang giat menjadi keluarga nadinggan, keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi songonero ni natulakui nang pendeta nak kaning, perjolo maluli hamuna harajau ni di bata, dugi tabahoron nama Tuhan muna akaudeng. Jadi lapatanna di si, perjolo mahamu mengalului didiakan dari kok dituhani, sifat engot tamuna marminggu molotupe, lo jahamu mangaka mangaluli ngulu-ngulu sigano pari. Jadi selamat berbahagia madi biotokku saya tua mana totong na mangaramoti ngulu muna. Songon hatani pasado tutu dohonokku pinatikon hujur menna di tongan itapian manang na tudia peberekku mangalaka tusima hamuna dapotan parsaulian. Sa niso luma saat tubatian nunga saat ulaon ada nagok di Bagasatikyon di pasahat tamu tu hula-hula muna saya yang dia batutu saha tu parhorasan saha tu panggabian jadi ini masa kita jadi ho di opito ilu-ilumi ngebereko hami akamumu tadi dia maito ho holong roha marbaba dang di patari dah ho itu nasoni keluarga dilulu ho do itu hami akamumu doh inong marga hinaga rodo kami to dison tulang muna bona tulang dohot bona nyari ala nito hamar marpangidong mato amat tadi bata anggia matutu son haten na tutuai ma matutu don nami ador haduk kami to tugu-tugu ni lobu ador hatiti ma naboru tugu-tugu ni horbo nang ma boruku satu nomor di
Sehat tu namar nono. Di hopa pu. Berinjo itu. Itu mama tahu sejarahnya kan kalian. Saya ada pangilun ni opong sinaga. Natutuwi doon mat doktor. Binuhay na ito hautoras. Besopo di bagian. Molo burjui ba namar na toras. Ido dapota persaulian. Jesalan ito takas do tadaho. Takas do tadahan ko mo. Dol mana burju doho jalanan ituan. Salan ito saya dapat matutu. Sudi sakon hatanik kan itu nakipas masudiho. Terlubung memang di hamang boru nami marga Sibolon. Kuparraho ng boru sa mulai berek ko na perjulu sekarang ini darong ulahon na dubang boru sa mang boru kudo na mangulahon. Sahak mo tuang boru hatay tapulan ni si bagading matututu di ulon pangiringan. Horas mahamak kang boru ko marga Sibolon ala naon kas di berek kami marsi pangiringan. Maulate. Kamu tuh kami udah dong. Para
Rumbaro di pasar malam Rumbaro urut tiru penuh kasih dotahe di kombat juga di wisude tapi ngapain di kota ulane oke kasongo di doahe urut tiru penuh kasih dotahe di kombat juga di wisude tapi ngapain di kota ulane oke kasongo di doahe Rumbaro Rumbaro di pasar malam Rumbaro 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 di pasar malam Rumbaro Rumbaro, Rumbaro, di pasar malam Rumbaro, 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 di pasar malam Rumbaro. Urut tiru penuh kasih dotahe, kompak sudah di wisude, tapi ngapain di kota ulane, oke kasongo di doahe. Urut tiru penuh kasih dotahe, kompak
bogas Topi bogas Loa hotu la buki Lapan dulu Abang udah baik Beha Tabang erong torak Kasih Gambar siang tangan Saya Horas jadi di hamuna hula-hula nami doh tulang nami saluhut nah dinggap nomor beri sama bersih aturan marajai mang nama lo nami neng rohami manopot hula-hula nami baik ma godang naho partusi Soplah hula-hulata
doh nawang. Langsung. Oras mau lihat mah di hula-hula nami doh tulang nami serupa. Adi adong debe nomor holong ni roha hula kami kesempatan. Madok mau lihat mah itu perjulu tutuan temerdekaan bahasa ala diari sadarion tongon di patu palas ni roha di kita terlumu bimandia munasu tonna. Gabe bapong. Las rohata mulai menukut saat kion piur ari totok kita di bagasan las roha alani pasu-pasu di Tuhan dosa lunai jadi kita macadikan madok mau liate songonima di tonami amak sironi mau liate maito ala sahdo gokomu tuhami terlumubi hami akan edeli Tuhan songonido nang inongor rodo siaperke alani lasra nami to saya di patu pala tuata mani holas di roha tidulun narion di padao ma saluna akabatabat saya las di roha ma nasa tuo diari lo tulak dokter ini mangiut asado non nami ma son pasani na dua lasra ta itu ba dua lala mana dua sigoro di dulu di purba dua nanak kamu dua boru Roni doto inangbur sibolon ba dongamuna tong sahatuna sahor matutu soni ma sya kami dua peito cai ditambai Tuhan madiho akalas diroha di padau ma saluna aka abad-abad matutu tulak soni ma sya kami arok tabapino Halo sisa dah ala mardumu ala tinggi tulak sama tu bonani ari setangga mata perlengkan bahasai ala dilehon do hahi pason do tinggi nadengkan di bagasan wismaon rohami majupau kamu sehat-sehat songsoni dong hanan hamu sehat-sehat jupau kanami diho itu narodo komu nahu hami mabain ulau sadarian ulon las di roha sehat mau itu gejang mau mormona saur madua mahamu hanoku juluan niarion payutihu nakapahopu las marohamunu ngatabak bilang-bilang muna sian malau ditu ho bere hubigi baridana inanawad doho ba tok mahamu komunikasi doho oma ate songsoni do si matua mate ingo ma patik palimahoni pasanga natorasmo asa martua ho sogut ate jala songon hata na ni gereja ni kingani dan boy sirang molodam disirang ni hamatean ima kunci na paling tonjol idokot tulang on bona tulang unda nama kata yon jadi tuk songoni pe hata nami adong naking siluani tangan nami ima boras sipir ni tondi pirmat tong bahul pasalongan saya pirmat tondi muluju-luju mahamunang pasamotan jadi ison adong do di bawah kanami siluani tangan nami ulus sitorok rabu tuk songono pe na boy terbaik kami las marohamu majalohon alana tukang aharinan natulang isana alai ala songdon dope ulaun rohamu mangala ulusmu nauleke sian museda maulate ma puji Tuhan saya digam ma aka ulaunon anoku juluan yaron maulate jadi manguduti ma sian hula-hula nama ramarangge tumanggor itu au marga tumanggor tinggal di gang badan narodo apala burukku itu temen di bagasu pasahaton pabuahon maraulau las niroha kita apala ditikyon alai au pribadi itu dohonok kudo to ala itu dina upahiu tihu mulai na cogotan holan itu dohu bele alani itu boy dohonokku somong matani ari do hala itu di toma-toma ni keluarga malam nopok sada matani ari alai sudah portibi boy di teori songoni dia mesti dikeluarkan di halak itu
Sada do sahalaina tiur sudah ulah-ulah. Asa soman hati itu adalah honok butuh itu. Hau segala-gala mana pajak kita di Sakeus. Mana na tu dia bebotokku. Lau mangalugahon sudah akaberekon. Saya Tuhan Yesus ma nama dongani ibotok. Matutu. Tu berekku. Nang songoni tu borsi bolon. Boy do honokku. Borku hosahari. Las rohanami. Jala Maria atau dinami. Tung songoni mana? Balga di pasu-pasu di jalur kamu meriti hite. Di nama alak kamu di par rumah tangga muna. Rodo kami hula-hula nama ramarang gitu manggor. Pasahaton mandokon selamat menempuh hidup rumah tangga yang baru. Jala dohonokon dihamu. Ditik-tik noengon. Gok tentangan nanang siadabon apalagi di rumah tangga yang baru. Sada benda boydo dipakai sudah jolma. Alai si sada bendai boydo nagabe hancur rumah tangga. Alanai tak pakai mabendai di dia alai eterna. Jadi di son boydo donon nami somusiluan di tangan nami. Ulos doh boras yang boras nangasa nakaninga. Alai dohonok kudo. Nah tapi songonon uloson bentukna Oma lambang ni hita batang. Napuk pasti kok matulang. Alai dorok kudo. Daku woto mangalului ulos. Seharusnya aka ina do mangalulion. Alai anggo natulangmu memang imaharoti kina eka perjolon borha. Jadi dorok kudo tu berek kudo di boruku. Asa songon hatan ni tua-tua madohron nami. Bagot nama halto menna diagatan di Robial. Manang itu dia behamu mangalakka mangulugah parumah tangga muna. Saya totong ma di romo. Matutu. Gabe mapung. Mesta batua ma perlingkuman isi boro. Debatado nama tua. Sehoras mahamu di paron di parumah tangga. Semua ma kata hula-hula nama rarang isi kami tu mamang. Moliate mamang boro. Parjolo mandok moliate mahita tutuhan tapat Oh, ada nak pasai. tenang lah. Ala diliando petok tong di taha hipason dia palatikyon. Ima tutu eda. Rodo hami di son siala ni gokon do jauh-jauh muna. Ala nilas ni rohamuna rodo hami. Songoni las ni rohamu eda, songoni matang nang las ni rohanami. Ala ni ale eda mangido hami tutu hatta par dengan bahasa. Saya ditambahi mai di hamu hai pason las ni roha. Saya dipasu-pasu tu hatta ma saluhuk nani ulan di tangan do pikiranmu. Saya masih tangyangan mahita sabohi dapat jupang muse tutiki ari-ari nang roh di bagasan lasni roha. Songon hatai na tua-tua madohanokku hausi martolu minna ditombak ni paniparan. Saya leleng maidakku mangolu dihaliani aka pinoparan. Song-songoni pe dihamu kedua pengantin. Selamat berbahagia ma dihamuna dalere. Semoga keluarga kalian telah menjadi keluarga panutan dan terutama andalkan Tuhan di dalam rumah tangga. Hendaklah kalian sehati sepikiran dalam menjalaninya. Jadi di sonrodo hami tulangmu manurun. Membuat ulos naganjang, ulos sitorok rambung. Dalam nami mayon mangido tangyang tutuhata batang. Asa anggia manian di pas-pas tu hatta saluh naniulan di tangan doh pikiranmu na tujulon ni arion. Jadi beganjang main na barita gabe, ganjang ma barita horas. Horas-horas mahita saluh na tutiki-tiki nanero. Songon hatai na tua-tua madohonokku. Tinapul main na bulung misalak mangihut buru sikoro. Saya tibu mahamu mangabingana, jala tibu mangopabon. Matutu. Ni joput parbuan ni pirs yan atas ni piring seanggiak manian parumah tangga muno nang jadi sirang tondimu matoktong masih gonggong jadi songoni majolo hata sian hami tulang muna. Nah pasti mungkin asa pas pemahamatan naking ngaroparna setilidu sekitarna kami parno dengan sapunguan
saulau marsiha holongan Oh, di lepuk. parna arda gusema kuarna rap doho di botonami. Gabe mak, gabe matulak. Jangan gabe memulik-mulik. Gabe matulak gabe. Imatusi. Jadi molate mani Tuhan tinggal di mardalu lautat doari di botonami minar dobuhi lasroham tangyang tak saya di pas-pasu Tuhan ma keluarga ni bere doh guru namio sehat-sehat tikin lahoro. Singkat pada jelas sakababa hata ora et labora mula-ulau ukut martangnya Iya tulak Kota ya. Jolo Tuhan doktu donganan nama hita songonima tangyang nami salut na pungan parna hula-hula mito waka paribangmu saya dipas-pasu Tuhan mak keluarga ni bere turunan Tuhan masuk-masuk tangyang nami di ganu budak kami pertanyaan saya tunggu bentuk kami akan keluarga salungan. Gabe mak, gabe matulak. Tak nihata siap kami akka hata pasu-pasua nungat torok di pasar takka. Nda tua-tua ta na parholong ni roha saya tangyang masih tangyangan mahita saya di pasu-pasu tua mahita salungan titik kinala. Oke mak, gabe So ni matulak. mahata siap kami. Tulang tulang rumah horbo. Oh loh, baba matulak. Oh, itu tulangnya marah. Mau lihat mak. Oh, ada tulang, oh, nak tulang. Kalau wow. Oh, ada nak tulang. Mana mau? Ai nak tulang ni bapak na doa. Gabe, gabe mak. Oh, gabe mak. Jadi mau lihat mak teh. Oh, loh. Ni do si boy do guaran kan. Iyalah, papun deh. Iya, oke lah. Jadi saya lihat mah di pasu-pasu Tuhan para rumah tangga buna sehat-sehat tamu di pangarat Tuhan dinggan-dinggan lawan muna di sana teh saling mengerti lah karena jauh-jauh kan jadi saling memahami lah satu sama lain jadi mama sendiri karena bapak nggak ada lagi kan rajinlah kalian menelepon mama sehat mak gitu kami kalau orang tua ini ditelepon aja pun udah senang kami ya Oh, lepuk, pasti kok lepuk. mudah-mudahan lah rumah tangga kalian diberkati Tuhan menjadi rumah tangga yang bahagia takut akan Tuhan mau lihat ya mak Gabe. Puji Tuhan acara hari ini berjalan dengan baik Eda Roni sampai datang ke rumah memberitakan kabar sukacita ini ya bersama dengan eda kami Lasma Roham nungataba parumenmu anak pangguaran mon jadi sukacitalah seluruh keluarga besar Malawi ya kepada Roni ya kenal ya sama nantulangnya jadi kalau si Dauru itulah yang melahirkan bapak maaf ya bapakmu jadi kalau rumah Horbo itu satu itu dengan si Dauru Ibu Dina memahami jadi tadi kami bingung nggak ada ya kan jadi yang melahirkan bapak itu baru si Dauru kami lah itu dari dulu apa acara di Deli Tua ini kami selalu hadir Oh, lepuk. jadi kau tahu siapa kami amangnya Oke, Pak. jadi opung boru si Dauru kami tulangmu datang dari Kendit jauh-jauh dari Tiga Binanga dari Medan tandanya kami sukacita ya mangnya pas pula yang kau ambil ini boru parna juga boru simbolon tambah-tambahlah sukacita ya mangnya sehat-sehatlah kau di perantauan di Jepang dengan main bere kami juga ya menjadi keluarga yang bahagia jadi kalau rumah Horbo dengan si Dauru itu enggak terpisah Pasikop. ya itulah tadi kami makanya bingung ya sukacitalah kita sehat-sehatlah kita damailah kita bertambah-tambah kesehatan panjang umur buat edak kami ya edak Ronia maaflah kalau begini kehadiran kami sehat-sehat madihita amin kami majalah horas majalah gabe mulate ma dihita tarlumu bimanang di Tuhanta dinabui Maria daging nutor dita apara dari naulan denggenon ima dinamar bocir naum majalo pamasumasuon ima buru dohot huriai siap bagas di huriana marhite na borsona
dihamuna saluhuna keluarga besar melau sian hami hula-hula dohonon nami matuamu baliga ma pagabe tumundal hosita duan arimu magabe na marhamarang di madegat kau bere kami marsi di botokku di son itu apalagi bergasat tikyon ngata babi pangkak mito ngadok paromai mudong amun neng merbedai sarupa hamba kasanage dengan non alai hubereng guru lanyo songonna berjudul puji Tuhan ma alani di itu dohonon nai mason hatani situa-tua ador hatu kami na togu-togu di lobu ador hati tima togu-togu di lobu nang saruma tua mai botokku payuni hupahopu sahat hunamar nini sahat hunamar di hamuna dua berekku doho boruku nang bola kejang-kejang si dohonokku si dohonokku tuh hamuna dua sebagai jembatan untuk membina rumah tangga ingat tamu hatan itu hatan sinakening artinya kesimpulan jangan ada dusta di antara kalian berdua holani dong iya tulangmu gak usah panjang-panjang ya alani si dohonon nami matu hamuna dua asa tubuh lalak mena tubuh syukur didolok ni purba tua tubuh anak tubuh boruma berekku doho berukut lo ngamungue tong sahat tikoi kiring-kiring bulung nai rata-rata pitani ulau tapala di bagasan dari nuli di bulan lading ganon pasaut tong maatong amata nomor 2 ala dinggando ulau saluhunna dangala di gogota ni buai na mangamang ni pining ni bay mato sas ni pinggam pasu pitani ulau tapala di bagasan tikyon Tuhan dan Yesus Kristus matong nama mangiring-iring amat tadi watama yang go nama masuma jadi di sonama upasahan tanya non ulus negajang si torok Prabu unang ibereko siat hafal ni uluson alayasa begon nami tutulod narion gejang ma barita gabe gejang ma barita horas bagon nami siang kamu na dua unang mari suang sude akka hata pasu-pasu na pinasahaja kalamar hulang ni roha to habuda sahat solo satu botan di tiga ras saha ulam tapala di bagas tikon saha may tagabian jala horas ora so ni mangkoro sikat matulang gabe horas madiha musalu na horong ni hula-hula nami horong dia kadopung nami mo luruk sahatan nor rajai pasahaton marhita tangyang ulus dorok rabu raja rami termula marajai tu hajong-jongan na asa rohami manobot rajai siak kami parkel ngomong ima pangiduan nami raja nami tahamu manggodang itu jadi semuanya mah dihamu mang parmusin nami dinereng pasaha ulur nagadang si torok rabu mahamis taluhunna horong ni hula-hula lagi nami doho ibebere nami baik kamu ma amang musik nahobar oliat
Maulia tema dihamu rajani hula-hula nami salukna. Gabi abang guru. Rajani datulang, rajani yakadapung nami, raja nami dinang ro rajai pasahaton hatanauli hatanaringan podo nauli podo naringan marhitian urus turuk rabu doa boros sipurito di raja nami anggia maju paksong dua nado dua tiko giring-giring gulung nih rata-rata hatanauli hatanaringan yakatulang dapung pasat tomatong amat tadi bata bakku kodi raja nami dia mau hula-hula nami saluhuna bolo marbuah-buah kahami akaparkeleng ngomotu joloni akamu hula-hula nami dengan bagak ma neng romah ame tong manobahamu aka horong ni hula-hula nami saluhuna alai tulang bolu tuk songo dia penong nabu tarpatu pahami songo sobania dan sobani uhum nami marabak kamu suri horong ni aka hula-hula nami dak puduk na sejadi palia dak sudah ada do upat pan nami tu amu hula-hula nami ala si benon nami sesadia atau otik sesadia penon aka tulang di halas sorazaima di haroro nami atau si titi si hopa mahodong nas rumah otik sesadia sobania dan sobani uhum napa tu pan nami tu amu horong ni hula-hula nami saluna